Sobse iyot gom lagette olode hi hobor panye? Ei je paniyanot thengani uri ei goromot ai. Thanda puro in in hombe ai mui. Emon ekkan ami iye dicche, jaga dicche. Idikke sora asole olode rare. Sob jagat no pai. Ekkan lo seri hukkun dogotton. Mane, se ek onubhuti ai iyen. Mane, idu ene olode mor purono ganun olode idut hudodon de. Jiyen mane sidot pude ai. Ja mor ikko priyo gan ibe. Ibe sombhoboto honna jani iye. Sroddheyo olode hi nang hoide Sugoto. Sroddheyo olode Babu Sugoto. Jigun olode amar ei songskriti olode kornodhar. Songskriti, sangskriti de. Mui tare olode sroddha gorong. Tar je obodan, je ganunor, hi? Tara ganun agon hinitte hi nang hoide ekhono amar sangskritiyan hi nang hoide iyuri agede, tigi agede. Ei ibe olo tar ikko gan, bastob ekkere. Aja gorong ei ganor premot bekkune puribak sigon dangor. Muiyo poronge, muiyo do ek nombor dagong. Ei ganor premot. Ei jinghani hare honna pebo hijeni. Mui do ekjonore diyong. Ei pauno ranga din, mono pekko sing sing, jori jebo tara dol ganani, ganani, ei jinghani. Hare honna pebo hijeni. Ei pauno ranga din, mono pekko sing sing, jori jebo tara dol ganani, ganani, ei jinghani. Bastob. Jinghaniyan jori jatte gajo pada san, ikko ikko ranga din hudu aji jar. Moro aji jiyon do bohut ranga din jadon do, ecche dine jitte babu. Idu je moja guri soratuno. Ibe do hile peden noi ara. Ibe ikko mone guri ranga din. Jinghaniyan jori jatte gajo pada san. Ikko ikko ranga din hudu aji jar. Ei paonan no tebo, ei gaburan juribo, ei paonan no tebo, ei gaburan juribo, jori jebo tara dol monani, monani. Mor gaburan do nei already. Samane sidi sidi oye. Ei jinghani hare honna pebo hijeni. Ei pauno ranga din, mono pekko sing sing, jori jebo tara dol ganani, ganani, ei jinghani. Ei ganno bekkune geba. Nice. Wonderful. Ei